Nyang lôn sampaikan bahwa peurintah Allah supaya geutanyoe nyoe, terutama dalam Islam nyoe secara totalitas, secara keseluruhan. Pakriban geupeubuet lé Rasulullah bahwa pengertian agama Islam nyoe secara kafah. Nyoe lagée persis lagée geupeubuet lé gurée geutanyoe. Oleh Habib Syekhuna, sejak Habib Syekhuna geupeutunjuk, kemudian oleh Habib Syekh Abu Habib Syekhuna Qutub Kasbah. Bahwa geupeubuet nyoe leungkap, peue leungkap, peuet macam nyoe. Syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Nyoe satu kesatuan. Hana bisa terpisah. Nyoe perumpamaan peuet boh nyoe jeuet disampaikan oleh para ulama. Salah saboh nyang jeuet disampaikan. Geupeugah nyang makna syariat nyoe, nyoe ibarat tanyoe takeumanjak u saboh pulo tujuan geutanyoe. Nyoe peurahô nyoe geupeugah syariat. Keumudian bak na nyang ba peurahô nyoe geupeugah tarekat, peununjuk jalan. Keumudian pulo nyang jituju nyoe keuh nyang geupeugah hakikat. Seudangkan makrifat nyoe, nyoe nyang po pulo nyan. Jadi, ada perumpamaan-perumpamaan. Jadi, bagi geutanyoe, aneuk Abu Habib, nyoe persoalan tarekat nyoe penting. Ya. Karena meunyoe ka tamong tarekat, nyoe makani, nyoe pada pencerahan nyoe untuk aneuk-aneuk geutanyoe nyang muda-muda. Nyang memang mungkin ka yakin untuk Habib, karena pakat yakin, tapi kunci si ka yakin ngon Habib. Tapi meuhana tatun tarekat lom, nyoe han kah geutanyoe deungon Habib. Han kah lom deungon Habib. Makna tarekat nyoe, nyoe tarekat Habib nyoe, nyoe beumikat deungon Habib, ngon beutôi nasbah. Nyoe kan geutanyoe ka mikat deungon beutôi nasbah, ka mikat deungon Rasulullah dan ka mikat deungon Allah. Jadi, ya. Jadi, harôh tamong tarekat. Ya, bèk keuh, terutama nyang muda-muda nyang dalam tueng tarekat. Nyoe, ulôn hana payah tamong tarekat, ulôn sika peungikot Abu, oh, si lôn, nenek lôn sika tamong tarekat. Han keumah nyan lagèe nyan. Lôn ka pernah ilèe, lôn keudroe. Mantong mak teungku, mak Umayyah, mak lôn. Lôn tamong tarekat, mantong muda-muda lôn. Cuma sampai lôn kèe-kèe lôn peugah nyan, keupeue tarekat lôn, mak. Lôn sikai keumiet ka keupeue tarekat. Beungèh bagi saya. Hom kah. Nyang pasti lagèe nyan. Pasti tarekat nyan hana meu'en. Lôn keudroe cucoe Abu. Putôh kasbah, meuhana utama lam meja putih. Nyang dalam tu, dalam ikan. Hana teuntèe nyoe. Nyoe nyang peureulèe peugah. Karena nyoe dunia nyoe hana teuntèe nyoe. Jadi, nyang dalam tamong tarekat, silsilah lagun, ada jeuet. Nyoe bagah-bagah. Hai lôn nyang laén, nyoe Habib nyoe. Hana kuasa laén. Jadi, nyan.